Réngam kapé andakan? Ménggésunam réngam kapé andakan? Anpodak, kapodak ai. Lígang ai appíngai mépodak. Lígang somandém ngolu kapil sodoji, odok agom apir pirinyoko, lígangém ngolu kapil idoji, odok leke doyingko, ngoluk ménggésunam. Hello, hello. Ménggésunam goglíknam Amiya Sirang sir bí, noluk kolopé lusarko lubiyépé, sir réngama, ngolu anchipé, ai kampopé, yamporo ngolu luyirnapé, bíro bírmangko doyingko kírnapé, ménggamla tatkílaje, sir réngama, rélakpé. Ménggésunam réngama. Seniyém sin dobayémílo aimang émdak. Ai. Kodakkuya kapidakkuya émdak. Mépom sin bojebatko mépoyém aimang émdak. Ajjo ajjoko anchu kasula mépogela. Ngoluk agak tetko sidém mépol dudo dammé lapakpé tetgap supote gamna ngo kumpadung. Dokké, ngoluk Amiya Sirang sir bí, okoloi dudaggom, ngoluk lígang lusardém lupote gamna ngo, stage tale sopé, kumdanna goksa líkdung, sir réngama, agampé. Ménggésunam réngama, airé, ajjoko ngolukké ngasod kadung, ngoluk ménggésula goglíknam minomé, airé andé dung émdak, buluk agomko tatpolai, odokké ngolukké lédupé lígang lusardém lédupé tatlangkupé. Ngoluk sé Karnataka State sokké, ngoluk ménggésunam ngoluk opín kapé organization ko duji, édémípé, ngoluk dírbí opíné dak, oko opíné dakji, bulukké organization nok taniko gípílung, bím ngolu agom apiroko lumopolai, bík lunamko ngolu mémila tatkílai. Sir réngama, írroi. Maybe our state president to come on the stage and speak a few words. Thank you. Assam ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರೇ, ಇಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಸಾಂಗ್ಲಿಯಾನ ಸರ್ ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗಿದ್ದಾರೆ. ಸಾಂಗ್ಲಿಯಾನ ಸರ್ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿರ್ಬೋದು, ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಸಾಂಗ್ಲಿಯಾನ ಅಂದರೆ ಗೊತ್ತು. ಸಾಂಗ್ಲಿಯಾನ ಅವರು ಮಾಜಿ ಲೋಕಸಭಾ ಸದಸ್ಯರಾಗಿದ್ದರು. ನಮ್ಮ ಬೆಂಗಳೂರು ನಗರದ ಕಮಿಷನರ್ ಆಗಿ ಪೊಲೀಸ್ ಇಲಾಖೆಯಲ್ಲಿ ದಕ್ಷ ಮತ್ತು ಪ್ರಾಮಾಣಿಕವಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದಂಥ ಅಧಿಕಾರಿ ಸಾಂಗ್ಲಿಯಾನ ಸಾಹೇಬರು. ನನಗೆ, ನಿಮಗೆಲ್ಲ ಕನ್ನಡ ಬರುತ್ತೋ ಇಲ್ಲೋ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಬರುತ್ತೆ ಅನ್ಸುತ್ತೆ. ನನಗೆ ನಿಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಏನಂತ ಅರ್ಥ ಆಗಿಲ್ಲ, ಆದರೂ ನಿಮ್ಮ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಅರ್ಥ ಆಯಿತು. ನಿಮ್ಮ ಕಲ್ಚರು, ನಮ್ಮ ಕನ್ನಡಿಗರ ಕಲ್ಚರು ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಏನಿಲ್ಲ. ನಿಮ್ಮ ನೃತ್ಯ, ಡಾನ್ಸು, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿ, ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿ, ಕನ್ನಡಿಗರ ಪ್ರೀತಿ ಇಡೀ ದೇಶಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತು. ನನ್ನನ್ನು ನಮ್ಮ ಕಚೇರಿಗೆ ಕರೆಯೋಕೆ ಬಂದವಾಗ ನಾನು ಆ ಬಂದಂಥ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದಂಥ ಜುಮ್ಮಿ ಮತ್ತು ಅವರ ತಂಡಕ್ಕೆ ಒಂದು ಸಲಹೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟೆ. ನೀವು ಕನ್ನಡವನ್ನು ಕಲೀರಿ, ಕನ್ನಡವನ್ನು ಮಾತಾಡಿ ಅನ್ನುವಂಥ ಸಲಹೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟೆ. ಆವಾಗ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಕನ್ನಡಿಗರಾಗ್ತೀರ, ನಮ್ಮವರೇ ಆಗ್ಬಿಡ್ತೀರ. ನಾವು ಭಾರತ ದೇಶದಲ್ಲಿ ವಿವಿಧ ರೀತಿಯ ಕಲ್ಚರ್ಗಳಿದ್ದಾವೆ, ಬೇರೆ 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 ಕಲ್ಚರ್ಗಳು. ಅದರಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಅಸ್ಸಾಂ ಕಲ್ಚರ್ನು ನಾವು ನೋಡಿದ್ದೀವಿ. ನಾವೆಲ್ಲ ಭಾರತ ಮಾತೆಯ ಮಕ್ಕಳು. ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಬೇರೆ, ನಮ್ಮ ಸಂಸ್ಕೃತಿಗಳು ಬೇರೆ, ಆದರೆ ನಾವೆಲ್ಲ ಭಾರತ ಮಾತೆಯ ಮಕ್ಕಳು. ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ನೀವೆಲ್ಲ ಬಂದಿದ್ದೀರಾ, ಇಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಕನ್ನಡ ಕಲೀರಿ. ನೀವು ಪ್ರಾಮಾಣಿಕರಿದ್ದೀರಿ, ದಕ್ಷರಿದ್ದೀರಿ, ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡ್ತೀರಿ. ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ಮಾಡೋದ್ರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮ ಅಸ್ಸಾಂ ರಾಜ್ಯಕ್ಕೂ ಹೆಸರನ್ನ ತನ್ನಿ, ಕನ್ನಡಕ್ಕೂ ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೂ ಹೆಸರನ್ನ ತನ್ನಿ. ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಸಂಘಟನೆ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರು ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರ್ತೀವಂತ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳ್ತಾ, ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿದ್ದ ಮೇಲೆ ಕನ್ನಡಿಗರಾಗಿ ಬದುಕೋಣ. ನಾವೆಲ್ಲ ಭಾರತದಲ್ಲಿರೋದ್ರಿಂದ ನಾವೆಲ್ಲ ಭಾರತೀಯರಾಗಿ ಬದುಕೋಣ ಅನ್ನುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳ್ತಾ ನಾನು ಮಾತು ಮುಗಿಸ್ತೀನಿ. ನಮಸ್ಕಾರ. ನಿಮ್ಮ ಒಳ್ಳೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ, ಒಳ್ಳೆ ನೃತ್ಯ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ. ಈ ನೃತ್ಯ ಮಾಡಿದರೆ BP sugar ಯಾವುದೂ ಬರಲ್ಲ. ಅರ್ಧ ಗಂಟೆ ಕುಣಿದಾಡ್ಬಿಟ್ರು, ಅರ್ಧ ಗಂಟೆ ಡಾನ್ಸ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ರೆ BP sugar ಯಾವುದೂ ಬರಲ್ಲ ಅನಿಸುತ್ತೆ. ಒಳ್ಳೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ, ಶುಭವಾಗಲಿ, ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಶುಭವಾಗಲಿ. ನಮ್ಮನ್ನು ಕರೆಸಿ ನಿಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನೋಡಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀರಾ, ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಮತ್ತೆ ಮತ್ತೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡಿ, ನಾವೆಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಇರ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ನನ್ನ ಮಾತು ಮುಗಿಸ್ತೀನಿ. ನಮಸ್ಕಾರ. Thank you so very much, Sir Praveen Shetty. Your words were quite inspiring, and I think our guys like them, and they know Kannada and they can speak. So I think you should be treating us more brotherly. So thank you once again. Ménggésunam réngama. Léko dagdungkung nolu kala kangéré gédubo pai. Émpidaggom agerém gerpayé. Lígangém somanpayé. Okkom du réngam? Ha lékoko jeliktok. Mising réngam turyaryé. Mising dírbí turyaryé. Mising réngam. Mising réngam. Iro iro émna jeti lagiyé. Ai, gumragém sin pongkok pongkok do soti lagiyé. Jumpé soyém gepgamdung émda siddíné mane ugoli ko pida kolok kélang bolop sabiyémílo. Ai, sésin dorigima bidung émdak. Dorimanam légangé, doridopé ngolu pak atér sonamko kangkílajé. Na kapé réngama? Ankal kangkílai. Kayé kabai réngam. Émyémílo ménggésula. Biswo sok lupoliyém bottar yané island Majuli bok kangkan kayumpé. Ai, kangkan kayumdak. Popírémpé bí galak dé labgol labgol dénggodak. Kayém katíl dungkandak. Méyémílo somun kandak. Kajémpé réngama kangkílai bík sonamko. Mimé Papori Payeng bík atér sola sonamko réngama kangkílai. Sa réngama rélakpé. Miyumé songkap gílendak réngama. Lékoda gílad dungkung réngama. Anpayé, aru kapayé, nitom monamém sin kapayé, aru sonamém sin aru katípayé. Kapé andangan réngama? Migangké dumdum mannamdé domír yaryé. Nai kapé? Migang buluk dumdum mannamdé domír yaryé. Migom kaiké kuppai tumnamdé yarné yaryé. Ara miméké popírémpé sonamdé okkanémpé? Okkan? Sísang asin rékbomnamé. Sísang asiném rékdakgom énémpé rékbomnamang. Ai. Ngolu ringapsul matak sim siro oinudak. Bagémpé ayangém rékbomnama. Ayangém jodi rékbompémílo, ayangém jodi rékbompémílo ngo ayangém péjap sébbomkang émnam film dokki ngo kapé daggom hitla ngo shooting na lenkanyéku. Émyémílo réngama. Buluk kolopé asin aségém sélíkdung, mimé papori payeng kolopé asin aségém sélíkdung, apéné longé kílídé ai kampé pégíkalangka, hémpé ngoluk Mising dírbé kapé sodakji, atér ko sonamém kapé idakji, bí, ai kampépé motépé gíyarra kamponé lambéko gíbomna, sonamko léngkanna bík aminém, aé kangkanopé mosutei kamna ngo bík kolopé Borik Kébang lokké asin aségém sélíkdung. Sa réngama, írroi. Hello, réngam. Aidun? Aru jeto, aidun? Tatbéngma ngo, tatbéngma. Aidun? Aidulang? Aidun ai? Ngolu sémpé homoi sém air sém ngolu kotaipé mílo aimayé. Aru ngolu gíbala gípa lagiyé. Aru okom kaliya nolu? Tatbéngma ngo, tatbéngma. Tatbéngma ngo. Tatbéngma. Aru da. Tatbéngma. Aru ngo tatlídang na aru jonamko, jonamko. Jeto. Ali Aye Lígang. Ali Aye Lígang. Kom ase. Kom ase. Aru lagidang ngo. Mising réngam. Mising réngam. Jonam tatbéngma. Mising réngam. Ajo aidak de. Supak aidak baru. Ngo. Lamkuka émna tatbéksomana ajoko. Lamkuka, lamkuka. Jeto. Mising réngam. Mising réngam. Bas, bas. Olop kídík jaba ayo aru japanam duda de. Aru japanam duda. Supak ngolu aru agéré ngolu gerbat bompé émna ngolu sabdu. Dok légapé silokké kébang sopé ménggésula goglíknam minom moteng amolokké gíné ngoluk Dok aropé ngolu ménggésunam silokké sé dírbí sém dagur dagyarné ngoluk committee opéré okolai dudaggom stage talé sopé gísang gela takamé ngolum dakkan jutéi kukamna ngolu sokké kumpadung. Dok agodopé ngolukké Omio Sirang émna ngolukké Ohom, Assam mopítokké ngoluk goglíktak. Dok légapé bí okolai dudaggom ngoluk Bangalore Mising opém Lígang sok lusarko lubitei kamna ngo bík kolopé kumpadung. Omio sir no okolai dudaggom ngoluk dírbí long sopé, lotta sopé gíateika. Ajoko doya pote réngama, ngolu okol yirnam dalang sonamodé ngolukké karjoma, ngolukké ager tarungma, ngolu Lígangor, Lígang dok légang sin ngolu kinpayé, aru ngolu bojéréngo kinpanam dung, Bangalore amo dudaggom sin ngolu aíké jado, aíké, aru aíké akom kinmaman. Machik. Machik amor salenye. Ménggésunam, ménggésunam takam réngama. Noluk ayangém patíla ngolu yirmaném yirdung, somaném sodung. Dok lédílo, koi ajjoko lésusukanémpé ila, bagémpé ngoluk popírémpé dénggo dénggo soné koné dém ngolu somo poto. Supak, Lígang dé okkoji odok lusar agomko nolum kangkanopé ménggabla tatpotei kamna ngo kumpadung. Odokké, ngo kumpala stage talé sopé goksalíkdung, Lígang lusar lupéné Omio Siring sirmé. Sir, no kangkanopé gíla, Lígang sir dém lupo dai kamna kumpadung. Ngolu lékoda kumpayéku, ngolukké édíl, sé kébang sém dunggur daggur bomné, ngoluk Rutu Mopem, sé kébang sém basa boné, ngoluk committee kídaré okolai dudaggomsin ngoluk lotta sopé gíalangkula ngolum dakkan sutaiku kamna ngolu kummo kummola ngoluk aralokké ngolu kumpadung. Sé ngolukké Omio sir, ngolu Assam Motek tokké gíné, ngolu Omio Sirang sir bí. Sa, réngama. Lígang lusarém lubiyépé, sé réngama. Yum yoralo, takam réngama, amiké kéglo, yubla duyobo. Kabla rila jela gogdung donyi ruadé, polo ruadé, donyi ruadé, polo ruadé. Takamém Bengaluru so duné Mising Society lok sé celebrate moné Ali Aye Lígang sok celebration committee, takamém ngo asin aséngém Assam modi lokké, Majuli Mongke lokké, Majuli Modum lokké, Majuli jila lokké ngolu asin ayangém cultural asin ayang ngolu séglíkdung. Ngo appíngém kumtatsugela, sé Lígang agom sém Mising agom kísapé, Mising gomuk kísapé lupam namadung. Odok popé, the honorable guest of this festival. Ngok sé goglíknam honorable all the guests, bulu appíngém, my heart and soul, welcome everybody. Odok ngok sé ngompéna abuyané Bengaluru sok duné, agegera duné, turra duné, balam signé, takam donyi polo kapoyané, ané abu pém ngo asin aséngém séglíkdung. Odok ngo ajon kídíngém TMPK lok, Bangalore Society aralok, TMPK All Assam Takam Mising Porin Kébang lok gíné takam ajon kídíngém ngo asin aséngém séglíkgela, ngok Majuli team dok ngok guru, ngom dumdum moirné Migang Hemchandra Kutum sir, who is the instructor of Assam government for especially Mising culture, folk culture, Mr. Hemchandra Kutum sir mé kumgésudung, ngok kéra retired teacher, Migang Lilaram Misong sir mé kumtatsudung, odok ngok soné opém, nito moné opém ngo lupasugela. Shortly, very shortly, what is the Ali Aye Lígang, why it celebrate, and what is the actual meaning of Ali Aye Lígang, why is always celebrated by Mising Society of Assam and all over the world. Édém ajjok ngolué nolu lumur yamolo ménsulang kamna ngo kumpa líkdung. Ngo nitom moné tanié pak, odokké ngo dekko agomém lulamai, nitom arang kokki agom akanyek lué molo, nolu ménsulang kamna nolum lupa líkgela. Ali Aye Lígang, the three words of Misings, édémpak ngo lupoyé. Je Ali émna lué molo, among arabokké éddíko aíla dakji, alu guti, potato, odokké ngoluk Mayong Ali, Pagli, Ansing Ali, édé appídém among arabokké aíné aye appídémé Ali émna ngolu lulado. Odok Aye dé second word Aye dé completely tayotok masala, amo tayotok masala ene aye appídé meaning kore édanyidé. Aliyenang Ayedém lékopé silok longéso February polodok Assamese gin ngolukké Phagun polodok Mising lok ginmur polo aralok aporané Lígang longédo. Ngolu sém pitgom namné Mising lok dírbí. Ngolu appíng atagloi Mising modern song, Mising modern culture appídémai palayé, émdako folk culture dém okolosin aiyopé actual dírbídém ngolu palamai. Ngoluk Bangalore arasokké duné takam Mising opé hémpé celebrate mogalok, bulu Mising lok folk culture dém ngolu preserve galok, ngolu sok Deepak Payeng, Bhaskar Misong, odok celebration committee dok takam ajoném ngo kumpa líkdung, noluk asin ara noluk tuktak kídídé bottaruna, mangkotko kalapak sé dírbí sém so celebrate monané nolukké angko kakang. Sok kéralo Assam tolo, Assam tok paper media kídídé, news media kídí agomém ludung je Bangalore bé almost 7000 Mising people ko dung, édé Mising tani kídídé Bangalore bo menying kídé 2018 dokkébo Ali Aye Lígangém celebrate ladung. Édé mépo pénam agomé, je ngolu appíng agomém palayé, émdaggom folk traditional song, traditional culture, traditional gelot bomlot nok dress kídídém okolosin lékop palamayé. Ngoluk génam bomnamdé world sok angurudak. Ngo ekta example, agom akko luyé. Assamese ba English dokké agom angudak, Mising dok agom kídí dok angudak. Ngolu tatkílangka sompa ami mílo outenga sompa, oi donam sompa dok, pa dok mílíkla total, bík total agom dém lulada, pa. Pa sompa dok, oi pé donam dém pakuk, pa dém mílíkla. Sompa, pakuk, odok lédulolo padum. Sompa dém pala pala papak mílo odém padum. Last. Odoksin atangkané, sempu kísané atangkané system dém pabar. Sompa, padum, pakuk, pabar. Pa dok mílíkna complete total bík community paglarangna. Okolosin édémpé language kamai je bík syllable dokki total bík okkai dém. Rest dém total bík community dém lupaglana language dé kom dang world sé. English dé ajok kadung, Assamese kídídé, oino kídí kamai. Édémípé lékol luyé mílo, hampégom kadung. Ngolu Assam tokké gítokdung. Odok lukangnam luyé mílo ngolu gída side tokké, péya side tokké, pékípé gítokdung. Ekta word gítokdung émyémílo ngolu luladak je bí ujoni ter péya side tokké pékí gítokdung. Mipagé édémpé lulamai, oino language kídí édémpé kamai, je ngolu উজনিৰ পৰা আহিছোঁ na complete ako sentence ako meaning padak. Mising word ako lumílo total okkai dém meaning pagdak. Édémpiné rich culture, rich language, Mising lokké aipé kadung. Émdaggom Misingé okolai okolai Delhi duyé mílo, Pune duyé mílo, England bo duyé mílo, Mising culture, Mising traditional song, traditional culture, folk song, folk culture kídí mitpan sunamdé ainé agom mai. Nolu mépo pénam agéré, mépo pénam agomé, ngo Bangalore sok every Mising people, nolum ngolu namaskar. Ngolu Assam tok tani takam dé ngolu namaskar. Assam tok longkok gíné, sé Ginmur Polo sok apo danné Lígang longdokké sé Polo pak sém 100 events kopé, 100 kopé ngolukké festival é sé celebration moné committee dung. Odo ngolu appí dolei alam angom 20, 30 kopé celebration committee dolo ngolugom agérém gerpadagai. Édém mépak gela, Assam tok mépak gela ngolu Hemchandra Kutum sir, Liram Misong sir, bulum gípotela sopé 17 members ko gíla, sé Bangalore so celebrate monam sé Ali Aye Lígang sém, ai kangkanpé gírí gorík sunam légangé. Édémai Bangalore sok duné takam yame mímbíré. Yummé miyummépé longém longépé, airém mépak gela, aík agérém mépak gela, Ali Aye Lígang sém celebrate monam légangé ngolu, asiné mépolapak gíla, noluk kéralo ngolu doyingém kíkamso noluk asin aséngém, noluk ayangém ngolu panam légangépak, so gídung émna nolum lutadung. Odok légangé, every sé Bangalore members of Misings, ngolu appíngém nolum, ngolu namaste. Ngolu asiné. Ngo odok lédílo, sé lolé nitom dokki, Ali Aye Lígangém kapé celebrate la nolu pupo jarponam légangé yayo tatobé, Rukji Meramé, Donyi Polomé, ngolu kumpa sukaji, édém lugela. Takam réngamé lékoném, ngom asin ayangko bilangka, émna lugela. Oi nitom akkong kokki, ngok silok agomém méyé. Oyanu dítagoi, adubong asi rongki rongkila, oinom asin ang dubong. Ali Aye Lígang so gumrak solangku. Ngokké kéra dunggela ayang bilangku. Oiya. Thank you everybody. Appíngém asin asa ségli gela, ngok lupénam so luteru sa, aipé. Ménggésunam réngam, tatpo tadanpé ménggabla mékamdopé, ngoluk migang Siring sir bí aikampopé ngolum lígang lusarém lubito. Supak réngama. Nitom monamko tatpola émna ngo, nitom mojong molangné, Majuli lok mimé, Ritamoni Noromé, mimé Ritamoni Noromé ngo stage talé sopé goksa líkdung. Ritamoni Noromé okoloi dudaggom, stage talé sopé gísanggíla, bík aíké allensunam, aíké nitom dém mola, réngamém léngkante kamna ngo, asin asagam ko saglíkdung. Lekonem kammodang ne. Ayamam du. Ayo, Rama. Ayo. Angkun Ali Ayé Lígang arloko luksukulai. Ayo, ayo, angkun Ali Ayé Lígang arloko gítokubo luksukulai moi. Hello, hello, hello. Mimé Ritamoni norokolopé, ai kampopé, asiném réngmomdopé, nitom monam légangé. Yowa, kapiye nai, lukiné dokuma bonna. Yummém sin yumlangkuma épé, sim kolokké. Yummém sin yumlangkuma do moné, mimé Ritamoni norokolopé, asina ségém saglíkdung. Miméké monamongém sin ngolu kal duyoka. Ai, nai kapé. Miméké monamongém sin kal duyoka. Ngolu yame kídí émmumang ai. Kai émpém ngolu yameké migangké, migomké monamkusin. Ai kampopé tatkílai. Émnyémílo. Émnyémílo. Ngolu ménggésula goglíkdung supak. Ai kampopé. Yame asinongém rékpak momadopé. Mímbír asiném sin rékpak bomdopé. Tatpo tadandopé. Ngolukké migang Rup Kumar Pegu bí noluk kolopé oi nitomko mokansu biyépé émna ngo. Réngama, bím stage talé sopé goksalíkdung. Kajo réngama, relekpé. Ménggésunam, migang Rup Kumar Pegu bí. Okoloi dudaggom, ménangar pénok. Konéngém asinang rékpak bompé nitomnam. Ai kampopé motai kamna, stage talé sopé goksalíkdung. Ménggésunam migang Rup Kumar Pegu. Ménggésunam migang Rup Kumar Pegu, nokkolopé ngolu toyaladung, nok ai kampopé tatpo tadanné oi nitomdém, réngamém takamém tomsar dei kamna ngo kumpalíkdung. Sa. Oya polo kajoroi. Takar bukang kanoi, doi kajon seko bun kayumoi. Polo kajon takar bukang kanoi, doi kajon seko bun kayumoi. Ngok ménam no bongkang kanoi, ngok ménam seko bun kayumoi. Ega sumko tetgela, tetgela, tetgela no. Oko kami kepduna mami mamila. Beryo dawa bermatla, bermatla, bermatla no. Seko mayang biduna lasi lasila. No duksi duksila, oya. Oya nani besiroi. Bele dakang kanoi, kakbo koyam da kayumoi. Nani busin bele dakang kanoi, kakbo koyam da kayumoi. Ngosin lapa matuwong kang kanoi, no koyam du kayumoi. Égésum ko tetgela, tetgela, tetgela no, oko gami kepduna sina sina. Bermia, beryala, bermatla, bermatla no, séko mayang biduna la sila sila, no duksi duksila, oiya. Oiya polok ajon oi. Takar bí kangkanoi, doi kajon séko bíngkayumoi. Polok ajon takar bí kangkanoi, doi kajon séko bíngkayumoi. Ngok ménam no bong kangkanoi, nok ménam séko bíngkayumoi. Yumrang aira dodo, ha dodo, ha dodo na, sékom lupo suduna la sila sila. Beryo dawa bermatla, bermatla, bermatla no, séko mayang biduna sila sila. No duksi duksila, oiya. Migang Rup Kumar Pegu kolopé asin ayangém saglíkdung. Bí apéné longé kílídé ai kampopé kampola gíkangka. Dokké supak ngolu oi nitomém aru moyé, émpidaggom oi nitom dém supak momango dapé, supak réngama anu nitom kosin tatkílai. Okom do réngama? Édémong lagidak. Írroi émnamorém lagidak. Amyam lékoda írroi. Supak manggésula goksalíkdung. Ngoluk Sodiyatok Migang Jitendra Doley bí okoloi dudaggom ngolum anu nitom dém ai kampopé tatpodopé, asin ayangém rékbomdopé, moganna léngkan témnango bíkkolopé kumpalíkdung. Sa. Please, édémpé lukumílo na ngolu pura bondo kori din. Hegoin gíama he. Ngo ajona miksém dídune ngo ajona. Nokké yalodé mani bongo yuba moma buda tídak de nana, nokké yalodé mani bongo yuba moma buda tídak, yuba moma buda tídak, yuba moma buda tídak. Silo otere ngo ajona miksém dídune ngo ajona. Denanar de, denanar, denana, denar de. Denanar, denara, deradar de. Dedara, derar, derada. Léko lérapé gíabilang ngokké dungko dungko so. Édé airdo nom léko asin doyingko kíbisupé. Mépadakku ngo aji dodok asin doyingém kímannam dém oko ayangén o ménamanok o ajona. Thank you so much. Lékolopé ngolu asin aségém saglíkdung. Apéné longé kílídé ai kampopé moyar tíla gítí kalangkamna ngo kumpalíkdung. Supak ngoluk kolopé. Ngoluk takam nopé, tatpo tadan dopé lékoda mobipéné Migang Dipankar Mili bí okoloi dudaggom stage talé sopé gísapotéka, odokké bík tatpo tadan no oidém, oi nitom dém, réngamém mokanna mola léngkantéka émna ngo kumpa líkdung. Hello. Kumríksudung. Actually, 1.5 bosor ko ikaong stage lo nitom moman ammé. Émdaggom silo lékok jabi émna médung. Oiya podong ali. Manggéla domír layariyé. Podong oli manggéla domír layariyé. Ngom méli manggéla lugéng lang bomgéng owé. Símang sídér kumérang pumbil duréko sumapé. Nyanyi ké omdé ngom beryot bermadung lupo sumapé. Egégai ko otungai omal ko pakto, egégai ko otungai omal ko pakto, ménam konéng ko métungai sorit kamal to paktoné. Símang sídér kumérang pumbil duréko sumapé. Nyanyi ké omdé ngom beryot bermadung lupo sumapé. Oiya sísangai. Ayamílo aipé mémapé dulamané. Sísangai ayamílo aipé mémapé dulamané. Aipé mémín sudotoké mépom bojéko palamané. Anupé sísala kinto mangaina ayang okkoji. No ngok amumdung, pésula no lumumdung. Émdaggom lubilamang ménam no basékkéji. Sékai iriyam koyam dongo, mékabyémíl kamín dongo. Sékai iriyam koyam dongo, mékabyémíl kamín dongo. Lulamanam apíngosém amiké ki bermín dongo. Ayo méngkinsumal ngo, méponggémangém dodo, kabla ngom lugéla. Supagainé kapikan, gígén gíren sudungkun. Siman moné ayangém nolo tupé ngom bigéla. Saipai. Ménggésunam réngamém lupangko. Ménggésunam réngamém lupangko. Séko séko apiném kénol duji, bulu ground floor bopé gígéla, bulu agké ticket ém langgéla nolu dolaipé. Dokké ngolu apin dokém ngolu bebostha ita ngolu apíngé régéla dopai. Dok légangé adin né dung, aru poro adin né dung. Agké dolíng tiríng ém agé bolo kanggéla no dolai. Apíng dung, keikbo gígel dota. Kintu apíng lékok gíyopé na, ako so kali lungba mulo sekono sido okai kun lugito. Apíng gíyo, milai milai la gídopé na, kasula. De. Supak ngolu aru konéng sin supak moyé, aru songki soyar sopéné sin ngoluké dung. Por apong sin dung. Amigel repulama. Dandang na. Oh? Ngo lubigé ma, bolo, aipé damdang. Damdang. Dé. Dok légapé, supak séko séko apin kénodagji. Milai milaila nolu gíla toto. Kintu aé résupai, régel dolang. Supak ngolukké oino program ngolukké konéng upa moyé. Démong kato appíngé solai. Takamé gíyo. Dé, homoi duti ngolukké 4ta 5ta dopé donam tínam solitel duyé. Kénong kénong ona gíto péna. Supak ngolukké kangkan kangkan program gíyé. Dok légapé appíngé kapolai, irai, solai, jélai. Jénam tatbék mala ngolu okom jine ngolu dekhai li tukuma. Aru jon, jadaban. Mising réngam! Mising réngam! Jénam dé kom dak, aipé kom dak. Ngoluk Assam tok, Assam mirum nok, Guwahati town tokké, Migang Koko Doley émnamko gídung émdak. Bím organizing committee é, ngoluk stage yapkur sopé, gípoté kamna kumpadung. Lupangko Koko Doley, Migang Koko Doley, no okoloi dodaggom, Borik Kébang opé, nom stage lamku sopé gíla, no Borik Kébang opém ríksuté kamna kumpadung. Sin kérang kérapé ngennin subom dubong, sé ngolukké Bipul bí ngennin sunam bojéballa ngagédung. Ngeddan ngerra yébong, ajjoko toyala dupotéka, amin jiggodé hupak didiko didiko komdanna ibom nadung, nolu ményingém mépoyoka. Ménggésunam, ménggésunam, takam lopé lupangko. Takam lopé lupangko. Ngoluk purang apin donam porbodém. Bélé ngoluk sé auditorium bok basement bopé gíla appíngé kénodang mílo dolayépé émna. Dolayépé émna. Lupangko lubidung. Apin dorasunam ager tarudém bolo basement bo ngolukké donam bibostangém itung, nolu appíng gíla dolayé. Bibek Songkeramé, Migang Bibek Songkeramé ngolu stage talé sopé goksalíkdung, bík Paksong sonamko réngama, appíngé kangkílai. Édé Bibek Songkeramé réngama, ai kampopé sola léngkanté. Ngo Mising réngam, réngam, kumríksudung Mising réngam. Ajona, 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 sijona, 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 ajona, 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 sijona, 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 ajona kumríksudung ngo Mising réngam, kumríksudung Mising réngam, Mising réngam, kumríksudung Mising réngam, kumríksudung Mising réngam. Kero kamo welcome Mising réngam. Kero kamo welcome Mising réngam. Kumríksudung Mising réngam. Kumríksudung Mising réngam. Aipé ngolu mimang moyé ngolu. Mising réngam. Kumríksudu. Mising réngam. Kumríksudu, sudu, Mising réngam. Kherokama welcome Mising réngam. Kherokama welcome Mising réngam. Kumríksudu. Kumríksudu. Mising réngam. Kumríksudu. Sudu. Mising réngam. Sir réngama. Asin aséngém saglíkdung. Supak ngoluk kolopé Ronjita Kaman bí oi nitomko mola léngkan biyépé, réngama. Bro ko? Ngoi. Ngoi moyé. Moyé, ngokké ajjoko tokumsul matak. Ngo appíngké nitomém mopém dé sestayé, réngama supak Ronjita Kamanké monam dém aikampé ngolu tatbikila émna noluk kolopé kumdíkdung. Ajjoko bím kadum suté, ajjoko yapako pidum suté. Sa réngama. Iya ter ter kodo iya. Ali Lígang amana péna gílang kowano aterong. Ali Lígang amana péna gílang kowano aterong. Ayang pugo mudanano nowong banggol ursulangka. Oyanom ngo asinang asinang onamayum dengair do. Menamano ríksulang ríksulang asip godo. Auno ya ter ter kodo. Auno ya yang pugodo. Bye. Apiném kano dakji, séko séko dolí tílé dakji. Bulu apíngém payé bolo karíkbo. Momos, olémpé okayém bulum, ngolu kodung. Odokké miri ut galugém sin nolu payé. Dok légapé nolu édémgom, bolo relayé. Nolu, édém ngolu prize dém ngo kinmang. De, dok légapé nolu séko séko lagi dakji. Édém agé gígela kasutoka. Aru Mising légapé ngolu, dok légapé apíngé takamé karíkbo gígela. No okom lagi dakji ba oko duji. Ngolu panam namé bilamang, kintu oko duji édé, okaidém nolu ajo inquiry katoka ngolu Mising légangpé. Apíngé gai sumílo ngoluké baiyépé. Dok légapé, séko séko duji, bulu, donam tinam goitoka. Supak ngoluké Assam Association of Bangalore. Dokké sin ngoluké Kristi Dol, Ohomia Bihu dance ngoluké gídubo. Ngolu édémgom ngolu noluk aralong present biyé. Dok légapé, supak ngoluké ajoko duda. Supak ngolu, odok agodopé ngolu, sonam ko, songkí soyar ko ngolu noluk aralo léngkan biyé. Sé ngolu léngkan bipé. Ajoko toyabot. Supak, réngam nolop, réngam kolopé, réngamém léngkan bipé émna médung. Ngolu sonam ko, nolu ajoko amoniyo mamílo, sonam sém aikampopé kapoté kamna ngo, sor danna kumpadung. Koko Dole kolopé asin aségém séglíkdung. Ai kampopé soyar tíla gíkangka, kangkanopé bík apéné longé kílídé kampo tíla gíkangka. Sa. Supak ngolu goksalíkpé émna médung. Oi nitomko ai kampopé modopé, tatpo tatpé oi nitomko jangkannal léngkan biyé, ngoluk migang Dipu Pegu, bí Borbauli do:lu lokké, Dhemaji Borbauli do:lu lokké, bík monamko réngama kajé appíngé tatkílai. Dumdum mannédé, moyém ngolu Bangalore sopé gíla gíríksudodém, adin dola ajjoko aki dugla bí, éla yapkrol dunam légangé bí ajjoko deri dung, ba gílendobo, gílendobo. Ajjo aki dukan na, kapiyéné réngama i. Gídobo, gíbídobo, gíbídobo. Ajjoko toyanam dok, réngama, ajjoko, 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 ajjoko. Toyanam dok arédé aipé tídak émdak. Supak kai tíngkílai réngama. Ai, aki dungné sésin gípídubo. Ai bro, ai kanggubai. Ha, paglík tokasa. Omang bogong bogong ola noi ami kangkol gígomanam. Owa babum kumnapé sumgor tobong otera noglin pari kampon dumerko. Auna nom langelai gamogel ngo kalu dago. Auna nok tuptat indurko. Lomna gíbín gísar dak dunia ke magbo gíkurkoi. Dugun polor sono do noi kinam ram nam abaya dune. Dugun duyar sono do noi kinam ram nam abaya dune. Oino motam dulamina noi asino nam abaya dune. Owa babum kumnapé sumgor tobong otera noglin pari kampon dumerko. Auna nom langelai gamogel ngo kalu dago otera nok tuptat indurko. Lomna gíbín gísar dak dunia ke magbo gíkurko. Oyai kapi nagomai. Ludang nasin manggu mangama ngotera. Kapi nagom ludang nasin manggu mangama ngotera. Menam memang kangkin mam kapin sawo modang aterno. Atadai nok kekeram dulu tungai, kali mamul tungge imabo, kerado sindage imabo. Auna masin doying kulu tungai, tali mam kuge imabo, lagi mam luge imabo. Oi. Narel duna pata do pangolur sumanu da gotera. Narel duna pata do pangolur sumanu da gatera. Sele beling kona dam lakogan kal kal da gazona. Atarai nok kakaram dulu tungai, kalimam dungge imabo, kerado sindage imabo. Auna masin doying kulu tungai, talimam kuge imabo, lagimam luge imabo. Oi. Ayo orang. Dipu Pegu kolopé ngolu asin asagém saglíkdung, bík ai kampopé monam nitomdé yampo rosin ainé aminko palang kamna bík kolopé asin asagém saglíkdung. Supak ngolu manggásula goksalíkdung. Manggásula goksalíkdung migang Kesop Pait. Dok lédupé moyé Nondesor Tait. Odok lédupé moyé Jintu Dole. Odok lédupé moyé Debesor Mili. Odok lédupé moyé Momi Pegu. Odok lédupé moyé Nibas Pegu. Bulu appídé gíkum sugela. Kangkanopé, ako akopé mola léngkantei kamna, asin aségém saglíkdung, aru kumpalíkdung. Kesop Pait, Kesop Pait bí okoloi dudaggom, ménangarpé, stage talé sopé gísanggela, nok tatpo tadan nali dokki réngamém mola léngkantei kamna, asin aségém saglíkdung. Dumdum manné ngoluk abín kaibí okoloi dudaggom gíapotei kuka. Dumdum manné abín kaibí okoloi dudaggom. Lékoda ekakup gísa gasong dei kinma. Borik Kébang ope lokké ngoluk igur gígur ajon kídaré okoloi dudaggom Dumdum manné kaimé hopé mélíkpote émna kumpadung. Tulat kané koli konéng, tulat kané koli konéng, tulat kané. Édém kala dungmendo do pokkulupé, kelat kané pokkulupé berat kané. Ya tarugak la ok suka, kojoliak la nochuka. Okla ok chumala ngo, okdum sundam gok suka. Okdum sundam pamala ngo, renam pisol nochuka. Renam pisol nochuka ngo, édém yayo duksil kala yayo mésin, okdum sudop gok suka. City bus dosayam loya barbar ni, kusurangém lukke barat líkbom nangka. City bus dosayam loya barbar ni, kusurangém lukke barat líkbom nangka. Ngunyik dukbo sudo do mayek porok, murkong odém payek gela dukbom nangka. Oya tarugak la ok suka, kojoliak la nochuka. Okla ok chumala ngo, okdum sundam gok suka. Okdum sundam pamala ngo, renam pisol nochuka. Renam pisol nochuka na, édém yayo duksil kala yayo mésin, okdum sudop gok suka na. Réngam ngo airup bama yo style no mukum. Kesop Pait kolopé asin aségém saglíkdung. Supak sola léngkanyé Raju Mili bí Majuli tokké. Ai kampopé sola léngkantei kamna migang Raju Mili mé ngolu stage talé sopé goksalíkdung. Raju Mili, airé gíbomna gídung, ngoluk aru nitom mopéné sopéné sindung. Sola léngkanpotei Montu Taye. Montu Taye bí okoloi dudaggom. Montu Taye bí okoloi dudaggom. Stage talé sopé sanggel bík sopénam dém, kangkanpé sola léngkanteika. Sémpé airé, airé moyeng mamíl ngolu ager tarungém gerrela mayé. Supak sopéné kílídok ngo aminém mintom bidung, bulu kéra sopé gíninchul dulangka. Nondesor Taid, Ronus Mili, Montu Taye, Dinesh Pegu, Sailendro Taye, Raju Mili, bulu appíngém gíkumsula dutei kamna kumpadung. Supak Montu Taye ké sonam dém réngamém sola léngkantei kamna. Moné. Nokké légang kapkolo, ami rui rui sé, bín géduboné. Koné no, koné no, koné no, oh, koné no, koné no, koné no. Ngokké sísaso kapé iyéson, lubikíté ngom no, runé píné no. Asinola, malagíla sino, pala rutomang no, sédéng mélasi. Ngokké sísaso kapé iyéson, lubikíté ngom no, runé píné no. Asinola, malagíla sino, pala rutomang no, sédéng mélasi. Nokké légang mangkolo, dungkol dungala tomang, kapé iyéné. Nokké légang kapkolo, ami rui rui sé, bín géduboné. Koné no, koné no, koné no, oh, koné no, koné no, koné no. Gonggi lolin koné nga airup séyok no. Kayum dopé ségéla ngok déyém doyok no. Hey! Gonggi lolin koné nga airup séyok no. Kayum dopé ségéla ngok déyém doyok no. Nokké sénam kabola, nokké yirnam kabola, asinoda. Koné no, koné no, koné no, oh, koné no, koné no, koné no, oh, koné no, koné no, koné no, oh, koné no, koné no, koné no. Migang Montu tai kolopé asin aségém séglíkdung, rong ngamna duna asiné majjokom mépomoto. Aru nolum mépomoyé ngolukké sola léngkan biyé, Nondesor Taid. Nondesor Taid ké sonamko ngolu kalidung, Nondesor Taid bo okoloi dudaggom. Sola léngkan téka. Pak Ronus Mili ké sonamko ngolu kalidung. Ngasotsém ngolu pak kindung. Níngman tangé níkdung ngolum. Kapéyé réngama ajjoko. Amír songna níngmané, létík songna níngmané. Agom kílín níkdung asin songna. Kapéyén, émpidaggom ngolu ai. Dírbí légangé silok longésém idung, appíngé dírbí longéso. Nitomko lékoko jolíklíkdak, oi nitomko molíklíkdak. Punolo dí oimé lubisul duyén. Sokké Bengaluru sokké. Doctor B R Ambedkar Auditorium lotta sokké. Oi bí kaikubí émna, oi nitom kokké jela, jepíla méngamgom, asin sokké ajjoko méla, mépíla dopé. Appíngé molíngko kadak réngama érém ngol. Ngo mogel léngkan pénam adung. Thank you. Oyai dortal sita. Aipé mikan mané. Dor tasi tasi kan mangagina, adamar pé mikan mané. Aipé madagam gena geno, iya masip tíngkan mané. Agna iyan diam galangkula, ara dolung among kídídam dalen nongé. Agna jeans longpant lennangkula, suka sisan konang kídí longpant ganong. Amil gígel gílat kunat nightie ganong. Koli gaida makana agna, nani bega kídí dubone. Koli gaida makana agna, nani bega kídí dubone. Oinu menam palang kulu jerbu, ngoma mit pan sudung kone. Agna Bengaluru Chennai gímílo, AC room do salangka, general do sayo kanom hijira nampeke. Agna ngoma aipé madumíl, oinung menam yoka, sisal dudon menam pamal boro lala dupeke.